Зы хъишъэ къышъуфэтӏотэнэу къуаджэу Гъобэкъуае тыкъэкӏуагъ. Илъэсишъэрэ тӏурэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, мы къуаджэм щыхъугъэгъэ хъугъэ-шӏагъэхэм мыщ тыкъащагъ. Хэкум щыщ нэбгырэ миниплӏ Гъобэкъуае щызэрэугъоихишъ, 1192 илъэсым Лениным зы гъахь фашӏыгъагъ. А тхылъым икъэбар Теуцожь Цыгъо имузей щаухъумэ. Зигугъу къэтшӏыщт хъугъэ-шӏагъэм икъэбар бэмэ ашӏэу щытэп. Ежь гъобэкъуаехэм янахьыжъхэм къафаӏотэжьыщтыгъ, тарихъ тхыгъи, сурэти яӏэх, ащ ихьатыркӏэ къашӏэжьы. 1392 илъэс, шэкӏогъум ибл, гъобэкъуаехэр Лениным фатхэх. 1392 илъэсым Гъобэкъуае митингышхо щыӏагъ. Митингым тичылэхэм, адыгэ шъолъырым зэкӏэмэ тарыкӏхишъ щыӏагъэх. Митингыр зыфэгъэхьыгъагъэр революцием ыужы советский властыр илъэситфы зэрэхъурэр ары. Митингым адыгэхэм афэшъхьафэу Урысыем къикӏыхишъы хэлэжьагъэр бэ, ахэмэ ащыщыгъ Колодович, Тполуян, Заема, Телиховыр, фэшъхьафхэри. Даже чъэп къехыгъагъэу щэджагъо нэс тыгъэ къызыкъокӏым чъэпэ текӏыжьи, цӏыфхэр тхъэжьыхэу, хэгъуашъхьэм ӏумыфэхэу, Гъобэкъое хэгъуашъхьэм джа школэ зыдэщытым джаущтэу зэӏукӏэ щашӏыгъагъэу къаӏо. Къат Теуцожь икъуаджэ икъэбар сурэтхэмкӏи, тхыгъэхэмкӏи еӏуатэ. Гъобэкъуае мы итарихъи зэригъэшӏэжьыгъ ыкӏи къуаджэм культурэм иунэу дэтым тыришӏыхьажьыгъ. ӏэшъынэ Юныс биологие шӏэныгъэхэмкӏэ доктор, ау тарихъыр зэрегъашӏэ, етхыжьы, икъуаджэ икъэбар еугъоижьы. Гъобэкъуае фэгъэхьыгъэ тхылъ къыдигъэкӏыгъ. Адыгэ ашуг цӏэрыӏоу Теуцожь Цыгъо ыпхъум ыкъу. Итэтэжъ имузей къоджэ хъугъэ-шӏагъэри мары къыщеӏуатэ. Музеим ипащэу Тхьаркъохъо Юрий чылэ къэбархэм яухъумакӏу. Лениным зэрэфэтхэгъагъэхэм икъэбар къоджэдэс нахьыжъхэм къаӏотэжьэу зэхахыжьыгъ ыкӏи ащ итарихъ зэпычыгъэ мэхъу, ау зэкӏэри зэпыбгъэуцожьынхэ плъэкӏыщт. Гъобэкъуае анахь чылэжъэу адыгэ шъолъырым итхэм яз. Ылъапсэ ижъырэ лӏэшӏэгъу чыжьэхэм къащежьэ. Лъэпкъым гушӏуагъуи, къиныгъуи зэкӏэ пэкӏэкӏыгъэм Гъобэкъуае апхырыкӏыгъ. Революцием илъэхъан террор плъыжькӏэ зэджэгъэхэ хьазабми хэфэгъагъ. Гъобэкъуае илъэс минэ шъитфэм къехъу ыныбжь, ай фэдизым джай къинэу алъэгъугъэр, етӏуани акӏэхэкӏыгъэхэр, джахэр зэкӏэ джахэмэ ялъытыгъэу и джа минэ шъибгъо тӏокӏэ тӏом тӏэкӏу къызэкӏэӏэбэжьмэ Гъобэкъуае хьазабышхо къыщекӏокӏыгъагъ. Ары, революцием илъэхъанэ джай Лъэустэнхьаблэ организацие дэтытыгъ Серебряные газели аӏошъ. Джай къикӏыхи, кӏо баймэ афэгъэзагъэхэу, афэщагъэхэу, кӏо ежьхи хэтыгъэхи баигъэх, къакӏохишъ джай Майкопэ къикӏыхэзэ Филипповский армиер Краснодары кӏо зэхъум, Пщыщэ къызэпырамыгъэкӏыхэу Рязанскэм къызысхэджэ гъобэкъуаехэмэ такъыжъугоуцонын, тапэуцужьынышъ, джахэмэ тязэот аӏуи митингышхо щашӏи, плъыжьмэ язэонхэу аӏуи Гъобэкъуае чылэдэсхэр агъапцӏэхишъ, и плъыжьмэ апэуцухи, псыӏум ӏууцохи, кӏо ащыгъум топхэр тэтыемэ тэ къахыни, кӏо винтовк, къамэ, сэшхо, Ти тхъууалъэхэр пушкэ ашӏуагъэшӏынэу, топы ашӏуагъэшӏынхэу аӏуи агъэуцухи, иджащэу апэуцужьынэу хъухи, чылэр ахъункӏэгъагъ. 1370 илъэс къэралыгъор зэхъокӏыгъэ мэхъу. Хэты гохьащтха? Фыжьхэм, хьауми плъыжьхэм къотэгъу афэхъущтха? Цӏыфхэм ашӏэщтыгъэп. Уахътэ зэблэкӏыгъо хьылъагъ ыкӏи къоджэдэсхэми лъэныкъоу зыздагъэзэщтыр амышӏэу къин хэтыгъэх. Лъэныкъуитӏум азыфагу дэубытагъэхэу цӏыф къызэрыкӏохэр лажьи хьакъи ямыӏэу фэхыгъагъэх. Чылэм дэсыкӏэ аукӏи тхылъым къызэдэнэжьырэмкӏэ 90 человек къэнэгъагъэ. Тӏокӏи тӏокӏи цӏыфэу тӏокӏиплӏэ пшӏэ къэнэгъагъэу арары къызеӏорэ. И аӏэкӏэкӏыжьышъугъэр Джэджэхьаблэрэ и гощыгъо хъуишъ, шъхьаджэ кӏо яблагъэхэр сыда афыщытхэр зыдэсхэмэ, ыныкъо Джэджэхьаблэ екӏужьыгъ, ыныкъо Нэшъукъуае екӏужьи, и зыгъэбылъыгъэхи агъэбылъыгъэхи къащэжьыхишъ, арары Гъобэкъуае чӏыпӏитӏу къитӏу тиӏ чылэм щымыщхэу кӏо къызыфасӏорэ зэхэпхъагъэхэу Джэджэхьаблэ къэр аӏо и Нэшъукъое къэр аӏошъ тиӏэх. Фэдэ хъугъэ-шӏэгъэ тхьамыкӏагъохэм ауж илъэситф текӏыгъ, хэбзакӏэ агъэуцугъ. Адыгэ хэкур загъэпсыгъэм мэзэ заулэ тешӏэгъагъ ныӏэп. Хэкум инэмыкӏ чылэхэми къарыкӏыхи, Гъобэкъуае щызэрэугъоихишъ, Лениным гъахь фашӏыгъагъ. Мыщ фэдиз хьазаб зытекӏыгъэ къуаджэр зэӏукӏапӏэу зыкӏыхахыгъагъэм иушъхьагъу зыми къыхэнагъэп, ау къоджэдэсхэм яеплъыкӏэ къаӏуатэ. Хъишъэу тарихъэу пылъыр джарары Гъобэкъуае моджэ щашӏынэу зыкӏэхъугъагъэр. И къекӏолӏэгъагъэмэ анэмыкӏэу кӏо сэ къэчӏэжьынэу, сэ къэчӏэжьынба, кӏо сэ къэбарэу зэхэсхыгъэу сэчӏэрэр а тичылэу ахэтыгъэу гъэнэфагъэу кӏо Юныс нахь шӏэныгъэлэжьым пылъышъ нахь ешӏэ ӏэшъынэ ефэндэр ары. Ар кӏочӏэнэу зыкӏэхъугъэ джай пэшӏахьыгъэ ӏэшъынэмэ ащыщэу Дзыбэмэ янысэу Зое музеим апэ пэмычыжьэхэу иунагъо щыс, джай моджэ тӏэкӏу ӏоф щишӏагъэу щыти джай къыӏуатэтыгъэр ары. Тикӏасэу Владимир Ильич, шӏуфэс сэлам фабэ къыотэхы ыкӏи черкес лъэпкъым ыцӏэкӏэ мэфэкӏым пае тыпфэгушӏо, мыщ фэдэу гъахьыр къырегъажьэ. Мыр урысыбзэкӏэ атхыгъагъ ыкӏи лъэпкъым игугъу ашӏы зыхъукӏэ гущыӏэу черкес агъэфедэщтыгъ. Лъэпкъ цӏыкӏухэм зыкъаухъумэжьынэу амал язытыгъэ Совет хабзэм ыкӏи Коммунистическэ партием о пцӏэкӏэ шӏуфэс ятэхы. Октябрьскэ революцием фитыныгъэу къытфыдихыгъэхэм атемыкӏыхэу черкесхэр пытэу атетыщтых, къыпедзэжьы тхыгъэм. Анахь гъэшӏэгъонри етӏанэ къыкӏэлъэкӏо. Непэрэ мэфэкӏым ишыхьатэу тикъэлэ цӏыкӏоу Гъобэкъуае апэрэ черкес электростанцием ылъапсэ щыдгъэчъынэу итхъухьагъ. Ежь тхыгъэм тарихъ мэхьанэу иӏэм изакъоп, нэмыкӏ хъугъэ-шӏэгъэ гъэшӏэгъонхэри мыщ щыхъугъэх. Къуаджэмкӏэ апэрэу электрическэ остыгъэ мы зэхахьэм илъэхъан хагъэнэгъагъ. А письмэм фэшъхьафэу митингым щаштэгъагъэр, унашъоу щашӏагъэр бэ. Иджы кӏо тарихъым хэхьагъэр апэрэ электричествэр митингым столбышко щытэу, джа столбым лампочкэ пылъагъэу апэ къызыхагъанэм джар ашӏогъэшӏэгъоны къекӏолӏагъэхэр зэкӏэ еплъыгъэх. А электричествэр тыздикӏыгъагъэр Гъукӏэлӏ Айтэч. Гъукӏэлӏ Айтэч шъхьал иӏэу, шъхьалыр Англием къыщищэфишъ, портым Новороссийскэ. Джар тичылэ икӏыхишъ, кухэр, цукуа фэшъхьафа чылэдэсхэр деӏэзэ къащэжьыхишъ ыгъэуцугъагъ. А шъхьалыр чылэдэсхэр деӏэхишъ зегъэуцум, джы ащ шӏоу фашӏагъэмкӏэ лӏым илъэс зытӏущырэ чылэдэсмэ ыпкӏэ хэмылъэу афэхьаджагъ. Митингым тӏуани афэдэу запоминающэу тхэкӏыгъэр митингыр заухэм ыужы чылэдэсхэри, хьакӏэхэри и Гъобэкъое школым еджакӏоу чӏэсхэр зэхэтхэу коммунистхэм ягимн интернационалыр завершающэу тыщаӏуишъ арары зэрэухыгъагъэр. Гъобэкъуае къалэ ашӏынэу ары. Городок Габука яӏэу зэеджэтыгъэх уже. Кирпичный завод. Джахэр атхыгъах текстэ письмэ дэгъоу къэсэшӏэжьы, седжагъ пчъагъэрэ. Участники съезда или джа зэӏукӏэшком атрахыгъэ сурэт слъэгъугъэ. Гъобэкъуае Цыгъо музей чӏэтын фай ястыгъагъ. 69 годым гъэзетым ӏоф щишӏэзэ архивым къыхэсхыгъагъ фотографие. Тшӏэжьыгъэ лӏыхэр ахэтыгъэх псаухэу в то время. Исторический факт зэӏукӏэшкуагъ. Зэхэхьапӏэу хахыгъагъэр къоджэгъун, еджапӏэм дэжь зы ӏуашъхьэ джы къызнэсыгъэми иӏ, ащ Лениным фэтхэнхэу щызэӏукӏэгъагъэх. А ӏуашъхьэм ыгузэгу шъыпкъэми ӏанэ щагъэуцуи ащ ышъхьагъ остыгъэ палъэгъагъ. Советскэ хабзэр илъэситф хъугъагъ ныӏэп. Зэкӏэ цӏыфхэм гъэсэныгъэ арагъэгъотыным пылъыгъэх. Ау джыри тхэкӏэ-еджакӏэ бэмэ ашӏэщтыгъэп ыкӏи мыщ фэдэ пэщэшхом фэтхэнхэм пае дэгъу дэдэу тхэкӏэ-еджакӏэ зышӏэрэ цӏыф ящыкӏэгъагъ. Тичылэ щыщэу митингым хэлэжьэгъагъэри бэ, ахэмэ ащыщых Аслъанхъан Шэуджэн кӏэлэгъэджэ ныбжьыкӏэу къыщыгущыӏэгъагъ, ытӏуанэ къыщыгущыӏэгъагъ митингыми Хьалэщтэ Ибрагимэ, ащыхъум Хьалэщтэ Ибрагимэ волостной советым итхьамэтагъ иисполкомы. И Хьалэщтэ Ибрагимэрэ Хьалэщтэ Тэйхьакӏрэ лъэшэу джа организацие, организационный вопросхэм аужы итыгъэх митингым, митингым Тэ адыгэ лъэпкъымкӏэ мэхьанэшхо тыратэу зыкӏаугъоигъагъэр совет хабзэу къэкӏуагъэм тилъэпкъыкӏэ къытфишӏагъэр бэ. Шэуджэн Аслъанхъан кӏэлэгъэджэ ныбжьыкӏэу школым тотыгъ, ай фэшъхьафэу тӏуанэ Хьаткъо Ахьмэди къыщыгущыӏэгъагъ. Хьаткъо Ахьмэд кӏэлэ ныбжьыкӏэу Гъобэкъуае кӏэлэгъаджэу щыӏагъ къымоджэ. А лъэхъаным. А лъэхъаным ар. Шэуджэн Аслъанхъанэ къытхыжьыгъэми седжагъ. Кӏэлэгъаджэ ӏазэу, урысыбзэ дэгъу дэдэу ышӏэу Хьаткъо Ахьмэдрэ арырэ Аслъанхъанрэ зэӏукӏэхэу ӏоф зэдашӏэу ары Аслъанхъан къызэритхыжьы. Тӏори гъэсэгъэшхоу бзэр дэгъоу ашӏэу урысыбзи адыгабзи кӏэлэцӏыкӏухэр аугъоимэ интернационал къарагъаӏоу джай фэдэу нафэу псэухэу цӏыф гъэсэгъэшхоу щытыгъэх. Гъобэкъуае культурэм иунэ зыщашӏым керамикэ мыжъо жъгъэйкӏэ къат теуцожьыгъэ пкӏэгъагъ ыкӏи мы хъугъэ-шӏагъэри ащ тыришӏыхьэгъагъ. Мары аӏэхэр ӏэтыгъэхэу цӏыфхэр тешӏыхьагъэх, зы бзылъфыгъи купым ыпашъхьэ ит. Шэуджэн Аслъанхъан тхыгъэм къызеджэм ыуж зэхахьэм хэлэжьагъэхэм ар зэдаштэ. Сыукӏытэтыгъ, сыфэяп, Лӏыгъэкӏэ сырагъэзи къысэушъыйхэзэ, Заемэ икуп анахь лӏы гъэсагъэу Адыгеим исхэр оры зытхытэй, оры къеджэтэй аӏуишъ, афэдиз лӏы купмэ апашъхьэ миным къехъу, мин лаузэ хъухэрэмэ сащыукӏытагъ ыджыри. Зэспэсыжьыгъэп, сфэгъэцэкӏэнэп шӏошӏыгъ. Бэ зэджагъ, къытхыжьыгъ. Лӏыжъитӏу къыготэр а мозаикэм сэмэркъэуджэ гозгъэуцуахэп. Ахэри а лъэхъаным псаугъэхэу, анэгукӏэ къэсшӏэжьырэп, ау нэшэ-гурышэджэ тшӏыгъэх. Хэтых? Зэр Мэлахъукъо Мат. Ар дэгъоу лӏыжъмэ къаӏотыгъэу къэсэшӏэжьы, ятӏуанэрэ къэсшӏэжьырэп. Ари зы лӏы хэшыпыкӏыгъэ горэ Мэлахъукъо Матэ письмэр атхы зэхъум хэгущыӏагъэмэ ащыщ. Лениным сисэлам сфешъухыжь ыӏуагъ. Хашъутх зыщышъумыгъэгъупшэу ыӏуи ашъхьагъы иуцуи харигъэтхагъ ары къызэраӏотыгъэр. Етӏанэ Цые фятэгъэшӏышъ, Гъобэкъуаем етэгъэблагъэ, укъызнэсыджэ цыер сэ сӏэшъхьитӏукӏэ къыпщыслъэт ыӏуи, Мэлахъо Матэ зыщышъумыгъэгъупшэу хашъутх ыӏозэ, оригиналым седжагъ джай фэдэу. Лениным мы тхыгъэр ӏукӏэгъагъэу аӏо. Ау мы хъугъэ-шӏагъэхэм къакӏэлъыкӏоу ащ ипсауныгъэ изытет дэи хъугъэ ыкӏи тхыгъэм джэуап иӏэжьыгъэп, ау зы тарихъ хъугъэ-шӏэгъэ гъэшӏэгъонэу къэнагъ. Мыр зы хъишъ, ау тарихъыбэхэм афэдэу икъоу амыгъэунэфыжьыгъэ, амыушэтыжьыгъэ къэбар. Ахэр тэ цэрыцэу къэтэугъоижьых ыкӏи къышъуфэтэӏотэжьых.